samphang sāra, hila sāsa. Iwui theikakhui eina, ithum sokhami samphangda lei kho kaji hi ithum katongana mayāda leira da shitsanga, kala hi Varivarāwui khangarān lāka kaji hi iwui shitkasang, kala iwui ringkaphā chi hithāda phongshokluishitngaiya. Atam mazangluila, ithum hithāda haophok khavai sāsa, program hi kachungkachānala singda leira, makasingla zangsāra. Ina shilāk eina hithāda arui sāki kaji program chitheimika, ithumwui khayāshi kapaiya maso, chief guest chi, ithumwui khayāshi kapaiya Somning Leisan, Pioneers wui aruna. Kala, ngarumlānmi hi P.A. Branson, Pioneers wui naomayarana. Kala, thotchan kharāmi hi Chennai Leisan, Headman Saikhor Village. Chieina, ithumna haokaphok laa sāda KKL number li 98, 98 chi sārumra. Kala, haokaphok seihā hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Hungya Zimik, Pastor Saikhor Baptist Church na khuimira. Chiwui thichangli, samkaphangwui tui hi ithumwui khayāshi kapaiya Chennai Leisan, Headman Saikhor Village na khuimira. Chiwui thili ithumna ningkashiwui pāngran atam khuira, chiwui thili philan khangkā khami hi ithumwui khayāshi kapaiya maso chief guest na khuimira, philan khangkā zangkahai thili kashi tui hi ithumwui chief guest na khuimira, chiwui thichangli special number masot laa khani leiya, khare sāda ithumwui khararongna khuimira, khararongna akup ngashida chili ithumwui khanuithotbing eina Phungmila, Riphung kala awui ngasotnaobing eina ithum special number nganārumra. Chi akup ngashida ngarumlānmi hi P.A. Branson Pioneers naomayarana rānmira. Chiwui thili thotchan kharā khami chi Headman Saikhor Village, Daniel Leisan na khuimira. Chieina, chi akup ngashida, chiwuili kashi tui chi ithumwuili ram hiwui khararnao sāda khalei Ahao Leisan na khuimira. Kala, chiwui thichangli Yorlawui eina C. Ruth na khuimira, ana akup ngashida, Achon Heiminao. Anina Yorlawui eina chithāda shilāk eina khuimilaga, chiwui thichangli ithumwui program hi khikha masāluila phonda pāngshonda, presentation atam kha luifura, khuiluishitfura, chiwui thili ningkashi tui hi Charayo Zimik, Mantri Saikhor Village na khuimira. Khangachangna KKL number 67. Khangachang seihā Chairperson Saikhor Shinaolong na khuimira. Phakazāwui seihā hi Wilson Riphung, former Headman Saikhor na khuimilaga ithumwui khare session pa hi chithāda kupsang khavai sāra. Chieina, ara ithumna, yarui katongana nganingkāda koilabingna thānmiranu, haokaphok laa sāda KKL number 98 chi sārung khavai sāsa. Ishāvāwui eina zumashung. Saikorana pamsei. Seihā sāsei. Ithum saikorali atam kachida leishikhamiya Avā Varivara, nawui ringkhalui zimiksho ithum saikorali ringphālāk eina kala zingyan mathālāk eina samphang ngasak kahai chiwui vang ningshishihaiya. Kala hi eina ngasoda Varivara, ithumwui avāva ngarābingna Proho nali seihā sālaga, Proho nana khamong shomida mikahai kha ram hiwui zingkum shākha kakashung nitrei Proho langching sākahai chiwui athishurda khangarān saikorali nana zangmilaga ungshung khangasakwui vang Varivara nali ningkashi masot saikora midalei. Varivara nali yangkālaga, nali polaga, nana khamong shomida phāshokmi kahai ram Proho saikhor kha hi nawui pāngli horsangmiluishitdalei. Nawui khangarān leiya da Varivara nana ngakhai khangaina Proho maphaning kasā apam hili nawui ram semkāmida Varivara ningshi kachangkhatei. Semkāmi thangwui eina haophoklaga aja rāshungda Varivara nana ramnaobing saikorali mayonrāmi kahai kala Varivara nali shitkasanga nawui naongarābing sāda Proho nana thanrāmi kahai saikora chiwui vangla nali masotmidalei. Masot khami hi eina ngasoda ajawui nitreiwui ranyei hi Varivara nali seihā sāda nana rāngarummi khavai nali podalei. Nana thanmida Proho nana ngachangsangmilu. Kala nana ngasokhami, rāngarumkhami chiwui alungli singka ayāva saikora nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu da Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kaponei. Amen. Kasā Akhava, Proho Varivara chili tekmateiranu, kala awui ming mashimānda leichingranu. Leishi khamataiya ishāwo ishāyi ngarāli phākhuimida hokhui khamiya Kasā Akhava chiwui ming chi aja saikhor kha kaho hi semkā khamiya Varivara chili theme aja zimiksho hi phaningunglu. Shongza 13 verse 3 hili peisālaga Centenary hi mayon khavai program sālaga ungshung khamiya Varivara chili ningshinaiya, masotmingaiya. Hithāda sāda hi, hili rāzang kahaiya matailāk eina aja Centenary wui maso, chief guest, pioneers, awowui ara Soming, langmeida hili ngarumranmi, kala ina awunga kasāda ili program sangmida khalei Hangungnaobing, church wui, iwui yaokahoma, deacon bing, langmeida leishi khamataiya khu hiwui eina kachichāwui mirin shongza athishurda ramshom kateida zatkahaiya yolabing, pukkhareirabing, nathumna hikathā Centenary ungkazangwui ringkaphā hāngkhavai maleimana. Rāzangkahaiya ruichumnao saikora, kala hili invitees, awungarā maleilala, awungarāwui mathun sāda rāzangkahaiya pioneers bingwui mingnin saikora. Aja khuiwui centenary khamayon hiwui ringkaphā phongkashok eina ngasoda ningkashi kachungkha midalei, ringkaphā phongshokdalei. Saikora hi ithum mikumowui khangarān maningmana, Varivarana ngarānpingkahai. Kala ana hi phārada ithumli hikathā program singkang khangazekna shānkhui. Zimiksho khani kathum thangwui mamangli, zingyet makhamathāwui malung khaling, kala hikathā function hi sāki kajili ot sākashi kharā tharanli malung ninglāk eina phaningsai. Kha Varivarana zimiksho atam hi ram hi rāphāshok thang honna zimiksho hi tarik 9 hi kho. Ajala ana phākhamei apong, zingyet khamathā, kala hikathā program hili hapkha khanok hi kamaleilākla ngarān ngayei sākhangasak saikora hiwui vang ningshinaiya kala ringphānaiya. Ithum saikora ringkaphā kaji hi leiserdalei phaninga. Langmeida hili Yolawuili, Yola Pukhri rā kaji eina, matailāk eina atam kachida church wui function sālala, kachikathā shimkhur ramnaowui akha kasā kachivali ramwui eina shimkhur avawui eina thuikahaiya Yolabingwuili agahar ngarāna khayā khangasakta atam kachida ram hili thanungching kaji ithumna shānkhui. Ringphālāka, ningshi matailāka. Khayā khameiranu, kala ringkaphā chi leichingranu kaji hāngngai. Hi eina ngasoda ina khu hiwui, khu akha khangasāwui introduction kashinakha hithāda mingaiya. 1923, 9 April hi, aja ithumna mayonda khalei 9 April hi, Vareshi sākahaiya athum pioneers 12 china phei rānai kasang zimiksho atam chilāk. Hi church wui foundation sādala, church na atam 1984 thāda phaningkhui ina. Ina kaphaning hi, ina kachā khi mangui kha 94 la da phaninga. Chiwui eina mayonrai. Mayonrālaga church wui foundation day chi April 9 hina da mayon kharā hi atam shirākha kahaina, zingkum shirākha kahaina. Kha, khu hiwui centenary mayonra da kaphā tharanli, khu da phākashok chila hi ngasāsā papam, zimiksho chi ngasāsā papam. Awo ayina phei rānai kasang April 9 chilāk. April 8 li athumna seihā sālaga hili tāpamra kaji hi, tākapam, tānai kasang hi tāut kakhai. Tāut kakhai kaji chi, apam hilāk kaji. Hi, court sāda khalei hi. Church history kapihaida lei, apam chi hi kho da hānga. Ojā Ramina hili pamsāya. Akharei chi, awui shim chi, Ana pastor sāda zatthuihaowa. Laga haida khalei chi, khana shichinhao kaji tharanra, ana ringphālāk eina mihao. Kha rānai kasang kaji apam hi court sāngasakhaowa. Ara chukmajākha Varivarāwui khangarānna jira. Rānasang khare kha rāphāshok khami lamphat kaji chi hilāka. Awova, awo Rishom china. Rammiwui awova, a Rishomna kachika apam chi hina. Shimra hi tāsāri kap apam. Ramphat, achālakha Tangkhulwui awo ayina khaisā yonlaga, phārālaga, rākapam Ramphat kaji chi mi akhawuina. Awunga akhana, hereditary awunga. Ithumwuili hereditary awunga maleimana. Chithāda okthuirāya. Okthui kharāwui eina hili tāpamra kaji hi awungana machitunmakho. Kha haonao sāda leilakha Vareshibingli kasham haora da kasā eina court li vālaga khanganing eina, nathum saikorali pampaira jao. Chieina tākapam. China chi, chimang hāngkahaina. Chiwui eina 1923 to 1956 eina tangda hi, 1956 eina tangda hi, kha hiwui sāshon hi kathāda rākhala jiakha, yaruina ningkachānga democracy wui ara eina awunga kapangkai. Hi khangachāva chairman na. Kha government li patta khami chitharanli awungana recognize sāhaoda chieina okthuirai. Awungawui power eina mi. Chieina okthuirai. 1956 to 63 wui alungli kachikathā khon kathā akha leihaoda, chikathā hi khikha sārālaga saikora hi Peace Settlement Agreement hoda 1963 li khuirākahai tharanli ngalei khamungwui otsin hi rāngacheihaowa. Chiya saikorali wungva mati lei. Shangnao 12. Kha shangnao 12 chili, Israelnao shangnao 12 khalei thāda, saikora shangnao 12 lei. Chiwuili wungva mati lei. Lamlangnao, Pharungnao, Pharungshang, Pharung Shimshang china, Lamlang Shimshang, chieina Vashai Shimshang, chieina Riphungnao da. Hiwui wungva mati hina peace settlement li mungrukho, panrukho da taoda. Hili leida khalei ithumwui ruko hi chiwui mathun eina semkākahaina. Pakra mati khalei hi wungva matiwui kakhalatna. Kala wungva mati chiwui eina shangnao ngasikhuiserlaga mungda khalei, ngasiklaga phungrumda khaleiwui khutam eina ruko hi semkahaina. Chiwui ngachaili alungli cross zangda khalei hi, saikora ngalei hi Khristawui ming eina khaleiya khana, kala kha hi ngakhai khangahaiya, kha khangateiwui thāda maleila, nang Baptist Mission mangwui kha, Na. Kajina. Kala flag hili kachara kaji hi Varivarāwui ngalei da chiwui sign eina ithumna philani hithāda semkai. Thotchan makapirang sāthuda 2010 li hiranka okthuirālaga thotchan makhalei maphāthura, ithum kapihaosa da thotchan phāi, makapishokrala leisai. Kha centenary atam kharā tharan diya, hi kapi phalungra da kapiya. Nang, aja hithāda rākapishok hiwui vang ringphānāya, kala ithum thotchan akha hi leihaira da, kapihaira da ithum khi kasai. Thotchan kakapi hili, ungva matiwui eina mi khanirip khuilaga, kapangsanglaga, kapishokmiya, athum chishatna. Saikora hi khuwui approval khuilaga kapikahaina, hiwui vang ringphālāka. Hithāda sāda, thāda sāda ithumwui, aja ithumna centenary mayon kashap hi Varivarāwui ngasokhami, thānkhami chieina mayon kashapna. Varewui nganaokhami chiwui manga eina ithumna hithāda nganao kashapna. Ithum saikorana centenary samkaphang hiya Varewui sokhamina. Awo ayi ngarāna chara tāda kakhanang, sikafa saikora phungda seihā sāsangmi kahaiwui athei ithumna samphangda lei. Kala khuikazāna ithumna khuikashai samphangda lei. Psalmist li hāngkahai, Psalmist 116 verse 12 li hāngkahai. Ana sāmikahai saikorawui vang ina Proholi khi runra khala? Kala Psalmist 103 li, 3 wui verse 2 li, Varewui sāmikahai shānna makhuimara, O Proho, O imangra, Proholi solu. Awui sākhami saikora mamalaihaialu. Aja zimiksho hi phaningunglu da hiwui vang ithum Proholi mamalaihaisa. Proholi sosa, sochikatsa kaji hāngngaiya. Hithāda sāda, kharinga tuili hāngkahai hi ithumna phaningungda, ithumli somikahaiya, ithumwui mirin hi eina, hili okthuida khaleiya ithum saikora, kala aja ram hiwui eina kachichāwui mirin shongza thithurda, kachichāwui ram angsā thuikahai ola saikorawui mirinda. No? Mirinda. Hikathā mirin hi somikahai Varivarana mi avali somikahai chiwui talent athishurda mangā shongmui vālaga, khamashunga mirin eina, Vareshi akha khangasāwui mirin chieina ringchithei khavai, ringshap khavai sāsa kaji hānglaga, ina hen dangokoi, Varewui ming, Varewui wungram mashimānda leichingranu. Amen. Unit of the Vareli ningshi eina ngasoda, hi rāzangkahai ithum saikorali aja zimiksho, Seikhor Village wui zingkum 101 centenary wui kaphā kashung phongshokda lei. Kala yorlabing ungzangkahai, yorlawui family bing, or iramnao, Ukhrul wui einala, Imphal wui einala, ayarwui einala, or hi pamda khalei iramnao, ithum saikorali aja ringphā kashung phongshokda lei. Arui atam hi ithumna presentation. presentation la atam kashunga khuikākhavai sāsa. Ina ishiwui presentation pānglan hi ngarānmikhavai ishiwui leikashiya headman Daniel Leisingli request sāngailei. Khare sāda ishiwui maso Somrin Leising. Chiwui P.A. Phalanson, pioneer akhawui naomayara. Ngalunglanme, ajawui ishiwui centenary wui ngalunglanme, P.A. Phalanson. Chiwui ishiwui headman Daniel Leising, hi ina Mantri Z.V. Tharayoli request sāngai. Chiwui ishiwui leikashiya yaophama Reverend Hungya Zimik. Ningshilāk haira ojā. Arui ithumna philan khangkakā atam hi khuikākhavai sāsa. Yarui katongana khayākashi eina nganingkāda ithumwui centenary wui phiran hi ithumwui khayāshi paiya masona khangkāmiranu. Kākhavai sāsa. Arui ina philan khangkāki kaji hi, ina khangkāki kaji maningmana, ithumwui kasā kaphā ana khangkāki kajina. Chieina, avāva Varivara, avāva Naomayara, kala avāva Manglā Kathara Varivara, ashi kathumwui ming hi singlaga, Seikhor khu hiwui centenary wui philan hi arui khangkāmida lei. Ringphālāka. Ningyat tiakha khamathāva kharā khamiya. Imao kasā khayā Varivara china ningshisa. Aya chonthangwui zingyat chi phaningvālaga khananglāka. Kha aja hiyākha khamathā khuirā khami ningshira maramna ithumwui kasā Akhava Varivarali. Khayāshi khangayi Singkhonyu Awong, Mantri or Hongabing. Ningshi kade. Aphaninglāk sāmeira, hithāda sāro kaji hi. Kha kasā khayā khangarān, namao khangarān hida. Singkhonyu Centenary wui phiran khangkā mira da hāngkharāna ningshilāka, imangda shāsāya. Ina khi sā jikhana kaji hi i ahāngranmei. Shāsāli kathāmara, khana leishida. Ina khuira mathāda pamra. Or, lida ama thāda khaniu ngachi chi, athau ishāwongna kharanchān hāngshāniura. Chila ishāvana thānlika, sāda khaleiu chi, chuang tarak rapi da phaning kashā sālika. Chuva thishunda ila shāsālika, ai da chu. Khamiya chi mi tokina chi. Ningshi, i yu mati kanime. Hi kasā khayā khangarānna. Chithāda sāda, asta Centenary hila lārongda khayā, khuiyu, ishāva ngarā, ishosā ngarā, or china ranglākdala shimei ngarā, anda, lika matemeikapta, athangkha hāngyura, pukteira, kajipava khu hila pamsālika, khu khangatei sālika, mathān thuthupta hili, ringkaphā hi ngarumlākra da wongkharong hi theilika, ning tarākha ringphai. Hi kachangkhat ringkaphā akhana. Athangkha kharanchān hāngdalei. Kateokha ina katom song kathā, chi ishāwongna kharanchān hāngdalei, hi kathāda rāda, kathāda kaji chi. Kha hi Singkhon hi meikhut khuilika, phākakhaora lam maning kho. Vareshi akha sāda, imana ningshi ja hi, Vareshi akha sāda, Tangkhul ngareira Vareshi kathāda rāda, kajapa chi, phaningsa imana. Pettigrew, Reverend Pettigrew hina awong misha. Imao ngareira awong misha Singkhon khuira alei sāmara pi. Kha chila Pettigrew na avarei chu mona shichinlika, athau ishāva hi shā hina ahu khao misha. Singkhon hi alei sāmara pi. Khu akha pānda, atung hila pamsā shānkina rida. Angnaobing vātheimo, imao thaotheiya, pharungmara, lamlangmara hila pamkasāna. Kha amana Vareshi haokaphok hi 1920 thākhala haophok tokina chi. Hila haophoklika, 1920, 21, 22 tangda ama hila kathāda haophokta jilika, Vareshi haokaphok hi. Athum nungpeo jila, Centenary wu park tākha sāki ji. Chila, athum ishina pamda khalei china leishim sāya, chapal na kasālika, pamkasāna. Kha chila pampimda wei, haovashi china, taokashiva china, saikhā kutna. Changda ama pampimda da. Ami amat mi thāda kathum mati kai. Ngashit ngaroklika, thaichi ma, ima hi hongdok ya apam akha phāphalunglok changda, namana pam kaji chi ma, kaujau rawa pamlo kaji chi kahāngna hi. Kha chila ama awa pamphalungmo jidoda. Atho, karotta jiruri, ngasan manki kasālika, Singkhon hila kathā phākado jilika, ama thāda khaniu jila, athangkha, ya, ojā rami shuwa, avuaona, chi gari kapkina, shim kasā hi, chida mathang mathang ama mi mati phangāna chi garika, ima hila pamlo da, chila shim athau awongna kangthāda, lam phākhaweilika, Pata chi ngatanli ka, chi kachāng kayākha rāngda kaji chi, i exact va theimara. Kateokha naoda October la kada. Oh my. 23 October la na uthāda jira, pata pao jira sangkapongna. Kha seimana, nitei mayonda khalei hiya, shim da sākaphok kaji. Ama 12 shim kasā chi. Athei asā, haopashi jirure ai, awong, umi, katonga thingshan nika. Zimiksho makada khani thangmang rāngnika. Tāsā kakhaone. Ama mi 12 shim chi. Te hi, chiwui atam chila amahao leikashi chi. Khokkha kasā chi. Anda, Varivarana Manglā Kathara chi ngayinmida, ningtong tingda sāhaida ama chi ot sākashapna. Hithāda Rama Raman chi kina. Hi iramna Vareshi sākaphok hi ishi Western lo. Iramna khariya hi ina kasā thai chi chima shongran khana taramanga. Chiuthira iram kharongna. Chiuthira phātā nganem khangatei chi khoni. Te shanli ngaothai iramna Mother Church kasā ri do. Kha ishinawo shongranna Mother Church kasāna. Chithāda ama shim tāsāhai ka khua kharei do ma, karo thira athangka isha awongna kahāng thāda do. Awong ani mi chi chima pata mipim do. Chang awong hi hereditary ani me da, awongna rāhānga hereditary ani me. Chila ama tā kapong khao kina. Kapong khaori kachona chāro. Kaja chi kapong khaori kathā kasāna. Ana lamlong ngana khaji tunla ani me. Pharung ngana khaji tunla ani me. Ama kharata Vareshi sāro kaji lepti thiri ko. Kekhana handao mara, ama 12 china nganing titika hi kharana. Chang imana ningshing kha, ningmeikap kaja hi ama 12 china. Hi kateiwui lamla ani me, lamla ngarei sāmara, ama 12 chila, mi amawui lamtup manga, imana pamda khalei hi. Demarcation arei me, amawui lamtup chila tākapamna. Chang hila, Sengkhon chi akharei sāhaida, thā chida phokhe do kina chi. Chang imana, Varivarana hukhaona. Chang Varivarana hukhaori ka, Sengkhon khu hila kharana kaji hi amariya se. Centenary, khu centenary mayonlo kaji deng shanaobingna kahāngra leiya. I, naram khu ja kathāda ningkum sākhamang thandrei do naram morada je, iramwui history atheimada. Khu khangateila chithāda leishanna, kha khu khangateiwo amalgamate sākhaoda we. Iram ina sākhaomi ka, honchokta thā athora, lida amana phākashok kajida, honchokta leisāna hi. Chila amana Manglā Kathara china nginmida amawo ashi khangaphao chi, chi kathāda, chithāda khaleina. Kha tho, imana sampatda khamachuk tokse. Iram khu hi centenary leidalei. Kha ima khi condition la leidalei do kajila phaningonse. Iwui theikakhao thā, hiwuivang ai kajila jase, iwui theikakhao hānglo jima. Hiyākha kharanna centenary, anda, ningkum sākha Vareshi rāda sākha, atho lāngdalei kina, khupana, naoda tānkakhao vangdana anda. Hirangka rāhailaga iram khu condition kathāda leidalei do, ima katonga machukse. Amana hukhao atam chila, khokkha yangkha kasā chila, iram mi kayākha masādo. Laa kasārana, akha akha chi mara, Tangkhul ngalei hila, aming kharata akhana. Kha thu hila, iram khu hi kathāda leidalei do, lumsanlāka. Ningla khanaolāka. Ima Vareshi sātheimado tu. Imawui khot khi leido khana, kaji hi. Asta atam hida, khu hiwui member katonga, awong kala awo hongabingna thanliga. Machuk Tukkhaorika, 1923, ai, hila revival, Tangkhulnu revival khamathuk leiko. Chithākhamda, kachā kachānala machukkhao sālika. Machukkhaorika, ila mi kathāda leilāk talei do, kaji machukrika, khokkha yangkha. Hila, athau, amao hila. Logo hi, iramu logo hi, kathāda lei talei do, i hāngda kajani ma. Peace and unity, jida leiko chi. Chingri da pamlika, khokkha sārika, kaji hi. Changda, lida lida, ina na toksi sāmara, ini khani aring kaphā leisāmara, akhu khana akhu hi. Chingri da, Varivarana, shā sārika, kachākharda imana, khamathuk ani mi ji jima. Khangatei upa rime. Imana peace, chingri da kathāda pamchida jejima, khokkha kasā. Khokkha kasā khiuda rāda jejima, ima Varivarana. Imana kasā kya jina, phaningon phalunglo. Ana khaosang phalunglo. Thai jejima, imao phalung hila, leishiri da, leikashi jina, longlika. Katonga hi peace chingri ke samphanglo, khokkha kasā chi lei je. Kha imao ningna akhuna tuta, akhuna khangkat, o china, o thāda, hi sāra chonda je malei kasong rāra mui. Saklāk tare, iramu hi, ina phaningnika sengkhon kahu hi, atho lairik katamra, kayākha leida theimdara, hi song government numra, ot mathādara, kasā vāreimdara, akha khani longmandara ri. Kha chi, ima hi, youth nara, sengkhon khuihira, youth nara empowerment akha mirika, sābi jo, ai. Amanara empowerment mirika, khangda do, ama naodo pekra chi, youth ne. Changda, Haonungnaona thanlika, youth nara empowerment lika, amanara kha katom hi, amariya seda hāngi nao. Youth na kha katom ma remdo ma, naoda imana, than chicha mibing hina, ava wa. Imana, akatom mi mi jejima, ama hi pungpa, shonlo kaji hi, yu kha phaningne. Ina hānglāngda mara pheomilo, kha yu kha phaninglo, hi saklākta khawa. Ai, centenary lika khamatia khuno. Village sākada chi marabi, iramu Leishim High School leida khaleine. Haonungnaobingna hāngi kha kyawo. Hi samkhaoro. Hi iramu Leishim hi, church na upai arenda thākaphungne. Government na leishi kada mire. Kha iram khuna hi ashing theimdowe. Lairik tamnao sākharang leire. Nda, thā church na phunga kanda, iramu Leishim hiwui amingda kharei kathā riko. Iramu kankhana riko. Changda Haonungnaobingna, Leishim hi ningkachāngda singnika. Naoda, latkhuwa ro phāmeise. Lika mateimeikapta. Thā ina hāngyā bawo. Nama ima ning ngateikhaose. Ashida centenary khamiyon hida. Na khana i khana. Ning aring kaphā reisāmara. Mi akha khana akha pheomi ngarokrika. Athau imao logo hila longda khalei. Peace and unity. Chingrida khokkha sārika okthou isha Varivarana imana shumiro kaji phaninge. Tarākha matowa doke, khura tarākha kha ina ba sākha present sāngi tare ri iram hina thā. Paulna Galatian bashina kahāng. Athau chapter 3 wui 1 to 5 chi. Hi mingi ina. Mangkhama Galatian naobing. Nathumli khipāna khare sangmihao. Yang sangmihao khala. Nathumwui miktāli Jishuna cross li shaothatlaga, shaokathat mathun mathālāk eina theikahaine. Theikahaine. Hi hānglu. Hi hānglu. Vare manglā hi, hi khi jikra hi jong, Tangkhul tui hi. Hi hānglu. Varewui manglā hi ain khamayon eina ka. Yong, paokaphā shālaga shitkasang eina ka samkaphang khala. Yong, Galatian bingli Paulna kahāng ko, athumbing chi rokhamarāt, yong, makachā kharāwui eina, nathumli khipāna kharar sangmihaokhala. Nathum khokkha masālākthura. Yong, nathum akha eina akha maleishingarokrakthura kajiwui vang kahāng ko. Chieina kathāda hiyākha mangma kahai. Vare manglā eina haophoklaga, na khalattawui pangshap eina tanghaosila. Vareshiwui manglā kathara chieina haophoklaga, okathuiwui, ithumwui, yong, kaphaning eina tanghaosila, ishi saikora khu. Kajina hi, chili pāntamlaga hi hāngkhangaina. Nathumna theikakhui chi aremala maningphutmana. Varena manglā sangmida masākharar ot kasāsā chi ain khamayonwui vangla, chika paokaphāli shitkasangwui vang khala. Ithum chi machuksa. Varena leishilāk eina saikora khu hi haophokmihaira. Kha aruiwui condition hili kathāda leikhala, nathum mina kharar sangmihaoda khokkha masāthu jila, akha eina akha leikashi maleithura. Yong, chieina ithum hi mathālāk eina machuklaga, centenary hili pheisin sālaga, or 1923 li Tangkhulli revival chila pheisin sāsa, church history khu, church history li mathālāk eina zangda lei, chi maikakhai chi makanamna nathumnala ungyanglaga theilu. Kha, aja centenary kasā hi eina, khu hi khokkha yangkha, akhana yonlunu, akhana sāyonlunu, pheomi leishingarokta. Khayuiya philan aja ithumna khangkakā hi, atam kachida mayarong eina khangkākhavai Vareli seihā sāsa kaji hānglaga ina hi eina tanghaoga. Eina arui ina saikora VA bingna leishilāk eina ili sangkhami vang khangachon sāda kateokha pānglan sāngaida leiri, chi awungana hili lālaga kharā khuimihaoranu. Chieina arui khararlong vāshi chi, ashilila kateokha ngarānhaida leiri, thāda ishi pāvawui eina khangarānkhuimihaoranu athumli, ningshilāk haira nathumlila. Ningshilākra iwui chief guest, Jashugam ya, achu shongni, iram do. Cho, khararlongna. Saikorali centenary kala Easter Sunday ringphāmeiranu, ringphā shālammida lei, ningshilāk haira. Madam lila. Achu Shomringna imu chief guest akha sāda, marung ringlākta, matungmida khalei katonga chi, woshokda khalei katonga chi, ima katongana sāhaoriga, phaptāhaoriga, mirin chi, chithāda ringse, singkhon kayākha ringphāra do. Singkhon kayākha tekmatuira do chi chi, ningra machukshaknge. Woshokyo chi, khangachā, imu, ratkhana, conference na hina da pammei kajapa nimka, asto iram imang sāi do da, iram do da marung ringkathā mado da khalei chi. Rarongda khaleiya singkhon huri chumnao kachivana, kasā kayāna, kathei tungsida, woshokda, wotāda khalei chi ima, shānkhaoriga chithāda ringkyang sārakse, khara chithāda ringsapkyang, miphu kachiva tungna kasā kayā shungmida shungmida, langmeida, imu khayā shinga chief guest, awu shimkhun, kasā kayā shungmi chi, matekhameiya shungmi chi, nu tungna, shimkhun tungna, tāshungmiranu chi, hāngnishitnge. Ara, ithumna, ithumwui mathang program tākhavai sāse, ithumwui kashi tui hi marāchaoranglaga, ara, ithumna kala ithumwui ngarung khalan marāranglaga, teokha, ning khikha sākhavai vang special number nganārumre, athang, program teomeikha adjustment kasā chili special number akha chithit kahai rairai, mind masāmimara da shitsangai. Thotchan khararchang kahaiwui thili special number akha leiya, hi ithumwui Amei Khai Leisan, athum awui party bing eina ithum laa atam akhali ithumwui ram hiwui khararnaona kapi kahai laani je, chi athumna rāsāmira. Chieina ara ithumna khare sāda kharar longwui eina special number akha nganārumsa, chiwui thili Phungmila Riphung and party wui eina nganārumra, kala chiwui thili ithumwui ngarung kharan P A Branson ana ngarungranmira, kala pāngshonda thotchan kharā khami chi Thene Leisan headman na sāmira, chiwui thili special number Amei Khai kala awui ngasotnaobing wui eina nganārumra. Hi mathang mathang sākhavai sāsa, khararongna atam chi kha khuimiranu. Kaji hi khararnao mang e. Chang chi khokshot da na mayangno rawa kashungna mo. Rara rasa da ra awa shungna mo. Kha, imana centenary ringkaphā. Rara centenary na phaning khon sāda. Laa hi ningkachāng da nganāmira. Laa hi rara rongshalo imana chi chi da. Ashama, lecture asāmana da. Imana asā theirakmana da. Ngachalak da sā chi kaji hina. Maningkashi, rara, wajida da ra, akhum yar kaji. Yelongna. Ima mathun da ningharak da kahāng. Ningshirak. Varewui lukhamashan, awui thangkhami china, ithumli ringphālāk chingri rāokthuingasak. Ringphāya saikhor ngalei, kha hili ithumna rāokkathui zingkum shākha kashung haira. Honkasā centenary, aja khuirāmi haira. Samkaphang saikora khamahai thotngasāsa. Athum tharāda khani, na kachot kachāng phungda, saikhor ngalei kha hi rāphāshokmi. Varewui lukhamashan, awui thangkhami china, maung kashung maleima, vākashung maleima. Ringphāya saikhor ngalei, kha hili ithumna rāokkathui zingkum shākha kashung haira. Honkasā centenary, aja khuirāmi haira. Samkaphang saikora khamahai thotngasāsa. Kathāna kashurabing, phaningda machukkhuisa, Varena rāphāshok khami ramna. Mathei mahao makhaila, michang mikha makhomla, semkāda sākāluisa, khanuithot ithumbing. Ringphāya saikhor ngalei, kha hili ithumna rāokkathui zingkum shākha kashung haira. Honkasā centenary, aja khuirāmi haira. Samkaphang saikora khamahai thotngasāsa. Kathānabing, ithum thāda khamaring kachungkha, kapanga athā yaosang phungda, ngachei mamanda, thotla ngachei maman. Kha khararchanva mashimānma. Tangkhul leiram khanuithotbing ithum thot hili, yangpangshap khalei hitharanli, Proho Jishuwui otram khangathali, malingmeisersa Vareshibing ithum. Okthot atam zingkum phaningyanglu, hitharanli ngakarthuida holu, kānthui kahai atam malatungpai, Vareshibingwui aman kasak atam, sinaowui mirin masāngmara. Tangkhul leiram khanuithotbing ithum thot hili, yangpangshap khalei hitharanli, Proho Jishuwui otram khangathali, malingmeisersa Vareshibing ithum. Varewui sokhami phaningchinglu, Varewui ringkaphā mirin hi, machot kachānang samphanglala, malung pingmeida Jishu Khristawui vang atam leilakha rai ngararsa. Tangkhul leiram khanuithotbing ithum thot hili, yangpangshap khalei hitharanli, Proho Jishuwui otram khangathali, malingmeisersa Vareshibing ithum. Ningshilāk haira. Arui special number mida khalei chi ithum tongna yanglaga theiya. Kha atamli mapaming matheisāmara. Ayarwui eina Seikhorli phukhabing mang chi. Ningshi kazang kathei nathumna, khu ram matengli eina, ram hili pheirā kasangda, ram hiwui mipā khangasāda, ram hiwui centenary samphangli, meaning leilāk kahaiya, masoda sāmikahai chiwui vang, athishurda ringkaphā ningshi phongshokda lei. Ara, ithumna, ithumwui centenary wui ngarum hi, Lanhoiwui program khuikā hoi sāsa, chieina ithumwui khayāshipaiya, amei B. Branson na, ithumwui ngarum hi rāmikhavai, amei Branson li atam chi mida lei. Aja rimeikapta imana kasā khayā Varewui ming singda ringkaphā tarākha phongshokda lei. Aja i kathā khangachei eina khuihira, Jisuna pioneer sākha sāda, chumhut sāda, nungkuran mi sangkhami yangda, Hongwang naobingna, iwui ringkaphā tarākha phongshokda lei. Aja ina, Nungkoran mishi kaji hi imana kasā khayā Varewui mingna, anaomayara Jishu mingna, khara Monglāk Kathānna ming singda, ina nungkui lanmiga. Hira khakapi hi ina sameida pāmiga. Saikul Village 100 years celebration, 9 April 2023. Peace and unity. Chief guest, Shomring Leisen, Pioneers Area. Ngarumlanmi, P.A. Branson, Pioneers Naomayara. Thotchan Village, Thotchan Kharame, Daniel Leisen, Headman Saikul Village. Saikul Khui Phungkaphābing, Yer Haisui, Yer Sangleihao, Yer Ahum, V. Seishing, R. Mahangmi, B. Hangyui, Yer Pashi, V. Ringshi, R. Yengshi, Yer Shimsharphang, V. Tuichung, B. Ngakapthi. Aja zimiksho hi phaningunglu, Shongza 13 wui 3. Donated by Shoming Leisen. Ina chidinginda minute khani khamang hithāda hānge. Rimeikapta imana ningshi phungshi kaja. Tamong dingda reidriga. Kasā khayāna, ava Heishana Lahuku. Ava china tarākha ningshi. Juthira, awungshotnaobing tharāda kharongda, ama tharāda khani hina, Varāshi haophoklaga, amao mangānda, April 9, 1923 ra Saikhon khui rākashamna. Juthira ima okathuida khaleibingna ningshishi kaji hi, amabing china ima mareibi ma, kharara 1923 da thoriga, asta rāshungda, khui ngarei shemkha khuiwang, chida khuiwang, otram ngachiki, ngachi hekhamibing, khara awungana thanlariga mathang mathang asta rāshungda, Hongwongnaobing, khuirei songkhuiwang, chida tuntun sansan ngarāliga, thālāk hibing katongana yur ringkaphā ningshi phongdalei. Khara lamnaobing katonga wu, khangachonda khui hi shemkakatna, ningshi. Khanaowa sāda, asta khui hiuda, ayan ngareira, shim mapāliga, leida khalei, yolabing, yu achon ngarā, aran ngarā, khara yu aran ngarā. Ma katongana, asta, ningkum sākha kakashung centenary khamiyonaira, namana mathānda thupta, ongkhamayongda, yur ringkaphā, tarākha ningshi, tarākha phongshoka. Ina, hithāda katonga sāka, sārakta atam akha yongda, sārakta mataothra, ningshiraktra. Aso, aso. Ajapana ningshiraktra. Aman kusapa. Adu, ngajalak mara, Kasā Khayao mingna Ishu Sao me Doctor, ina nunggu rānkhami akha sāwangda, yur ringkaphā ningkashi sāda, teomeikha, ina pānglan sādara, awungana khamiranu. Dum, dum, ai, rum, dum, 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 kede. Ningshilāk tara, Jobrana, zada, aman kasā kwa tau je, zada, rārongda kharā mi chuna, hāngmi nishi kyangde, nu mirin nu shimkhun, kachiwui tungna Kasā Khayao shukmi tāshungmira na. Ara ithumna, kha hiwui thotchan kapikahai hi ithum riri sākhavai sāsa, chieina hiwui atam hi ithumwui khayāshi kapaiya, Ojā Daniel Laison, Headman Seikhor Village na atam chi khuimiranu. Arui atam hili Seikhor khawui thotchan hi khangazana ina, Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, kala Manglā Kathara Varivarawui ming singda thotchan hi release sākhamina. Cover hira. Seikhor khawui thotchan. Seikhor Village History. Publish sāi hi 9 April 2023. China kupaira. Hi release sāna. Ara, ithumna masot laa special number akha nganāluishitsa. Ameikhai kala awui ngasotnaobingwui eina special number akha nganāluishitsa. Atam chi Ameikhai kala awui ngasotnaobingna atam khuimiranu. Chiwui thili, chi kupchang kahai thili kashi tui hi khararnao, ram hi khararnao eina Ahao Reison, kala kakhaneli Sirut, kakathumli Heiminao, da athumbingna khangarān kha sāmisāranu. Athau imana sāchu laa hi, ava ama 12 laa. Ama 12 kharanjan ima laa da sāchu kajina. Laa hi compose pa hi imao Ava Silas. Ava Silas khana Osate. Anina phokye kasāva laana, anina tarākha ningshidalei ye. Hikathā atam hi darkar sāi jida. China langmeida, ani nyu laa kaungda khuido jilaga, nathum Proholi malaihaipaishina, kajina ani nyu laa kau hi. Nathum Proholi malaihaipaishina, kajina. Athau plan na ina compose va osrasna kajina. Kha chi awo jira kateokha ngayi kithā, ani di pulli kasāna je. Athum tharāda khani Seikhorli kharā, ringkaphā chingri kahai mirin. 1923 mayo kachāngwui chiko, ringphā matailāk kahai zimiksho. 12na paokaphā hākashok, hāngmiya Prohona huikhami. Kazingram shim chiwui khararchan hāngchithei, Jishuna ngatangkhamiwui tui. Kachot kachāng cross phunglala ishāvābing, athumwui shitkasang mangachei. Manglā Kathara thānmira chithei, Jishuna ngatangkhamiwui tui. Narkahaiwui eina thanshok khami Proho, awui leikashina hormiya. Awo ayili mikahai ngalei rikhong, sokhami shānkhuida sochingsa. Tharāda khalina paokaphā hākashok, hāngmiya Prohona huikhami. Kazingram shim chiwui khararchan hāngchithei, Jishuna ngatangkhamiwui tui. Prohowui latkharā tamnganailāk haira, leikashi awo ayibingla. Samphangra ringkaphā, ringkhalui ngathorshong, ithum Proholi ngasopamra. Tharāda khanina paokaphā hākashok, hāngmiya Prohona huikhami. Kazingram shim chiwui khararchan hāngchithei, Jishuna ngatangkhamiwui tui. Bingna tao chi kapi kasā lāda sāshokra he kasāva phāmana haoriga. Khanaothotbingna langmeida leida kharā ram hiwui reichumnao kachungana phaninghon khangashaka rāje. Mathālākda sāmi kida vang khara atam haoriga atamliga. Khanaothotbingna rā hithāda kapi shokki sākho, hi Singkhonnu khararchan kho da. Lāda sākhamayangda rālishida, ajaukhe langmeida awung shanaobingna ringkaphā ningkashi chi milishidre, kasā kayao shumi chi mathemeida, namo tungla tāshungmiranu. Atho, imana, atam khangda khurim kasida hi, imu ram hiwui khararnao sāda kharaya, ava haoda atam chi rākhomiranu, chiuthira, Sirut, chiuthira Ache Heminao. Leikashiya ishāwo, ishāvā ngarāwui athei, naongarā, ara achā, non-Christian eina Vareshi ngateida pamkhangasakwui zimiksho zingkum shākha kakāwui phanit thili, narao iri kashi tui matuimi khavai sangkhami theilaga, kasā khavālila ningshi, program committee wungnaobinglila ningkashi phongshokdalei. Wungnao khani ajawui nitlei hili maungkachang hi theilaga iwui ningli tarākha maringkaphālei. Ramshom phākharā atam tharan, Naga ngarei hili awunga akhana mungkasā, munglaga maleisāmanei, virgin land eina leisai. Kachichāwui pamkhangai, shomkhangaili pamlaga okthuisai. Khaleilaga leikasang khuikharā eina iwui lam, nawui ram, kala awui ram kaji hi leihaowa. Chieina lamlang awunga eina pharung awunga ngasopamlaga ini cheiphun changmei kachei ngarumlaga ngasopamhaosa da ngazek ngarumlaga mayā khangarok khuirāhaoda pharung awungana kapaitang hili shokpam kahaina. Ramrang awungana panja iwuili leira, kala sākui iwuina. Pharung awungana yaphei shaira, Chingdun lam Lamrang awunga iwuina. Chingshoram Pharung awunga nawui ramna da mayāngarok haoda, ani mashitli eina apong saikorali akhana akhali katomngarokta okthuisai. Kharam vāda kala kashi kathi kasār shoklala mahorhai ngarokmana. Wungnao khanina okthui kasā mirin otsak chi aja LPS na kakhanang phungrumda lei. Kachikathā khuri kathi kasār shoklala tangna chichanmida lei. Aja LPS wui alungli organization kachungkha leilaga khokkha sāda okthui ngarumda lei. LPS maringmeiranu. Varivarawui naomayarana, Mayara Jishu Khristana morei lungli thida khalei, shimānhaokida khalei manglā huikhui khavai, ngatangkhui khavai kharā tharan ot sakrumma sākhangatha 12 kapangkhuilaga ot haophoka. Tangkhul ngaleili Varewui paokaphā 1896 li William Pettigrew na khuirāmi. Lamrang ngaleilila paokaphā hi rāzangda ishāvā L. Haishuiwui wuklunglila paokaphā hi zangda 1920 August li rikahik samphanga. Chiwui thili Jishu Khristawui paokaphā hi ishāvā ishāwo ngarāwui wuklunglila rāzanghaoda chungsang mamānda athum 12 kashunghaowa. Hi theida non-Christian bingna rekha kharek kachak kachāng kachungkha mida okthuiya. Chithālala khangachee khikha maleila pingmei pangmeida pao hāshoka. Varewui khangarān awui wungram semkā khavai non-Christian bingwui wuklungli Vareshibing hili ngarumda mangasopam khavai, ayarli kasamma khavai phaning ngasak haowa. Chiwui thili Vareshibingli kuichui apamli kasamma khavai ngarāna. Vareshibingwui ninglila ngateida pamkhangai leihaoda, SCO li non-Christian bingna kuichuili apam ngasakra kaji hiya ithum mapammara. Saikhor apam hili pam ngasakmilu da SCO li kapo eina mayāmihaowa. SCO na chithārala nathum Lamrang awungawui pattali ngarumda leihaokada, custom wui athishurda mayonmi phalungki kaji kashār kahor khalei chiya mayonmi phalungra da tāmihaowa. Non-Christian bingna order akha shokluihaowa. Vareshibingna paokaphā hi ithumwui kayāngli rāmatui kala shimli rāzangkha shaora da order shokhaowa. Chithārala Vareshibingna khikha khangachee maleila preaching vāi. Vareshibingli tuikashi kayākha hānglala, machor masorlala, khikha wukkhanang maleila ringphai. Hithāda kachāng shini kachot kachāng samphanglaga, 23 October 1923 zimiksholi patta hi mihaowa, samphanghaowa. 23 October hi Saikhor village wui wungnao kapharā mirin zimikshona. Non-Christian bingna Vareshibingli pheipāng kharaplaga leikasā chi kharāda serhaira. Ara khu khani hi ot saikorali akhana akhawui azingli mareingarokluimana. Church history pārakha shimpammilaga khiwuivang patta makhamei khala da chukmajiya. Atam akhali R. Achumhaowui thotchan kapā samphanga. Chi R. Achumhaowui phasāli kachat kachi kachāhaoda doctor na yanglaga, thangkhali mile 3li lāngda mazatpaimara, chithākha ashee khamaro rāshokra da hānga. Raichumhaona machuklaga, iwui phasā yokpamlaga, or paokaphā hāshoklaga, Tangkhul katonga Vareshi sāngasakra khala da chukmajilaga, awui ningli paokaphā hi hāshoklaga, Vareshi pao hāshoklaga, Tangkhul katonga hi Vareshi sāngasakra da chukmajilaga, awui ningli paokaphā hi hāshokra Vareshi sāngasakra da tuirep khuihaowa. Varewui manglāna Raichumhaoli rāhānga chi, Raichumhao, chatkha vātkha eina makupsangpaimana. Ngaironda maron maron kupkasang rārāsāra da vision li rāhānga chi. Vision li hāngkha athishurda Tangkhul katonga hi maron maron eina Vareshi sāda paokaphā khuisangda ara non-Christian tangkhamanga mirin maleimana. Sinā kasābingna khamathā sinā shokkhavai meili kharui thāda, seikhor shimpam mithang patta ngarumda mamira kachāng shini, non-Christian bingna kachot kachāng miruishit ngasaklaga, 23 October 1923 li patta samphanghaowa. 23 October 1923 hiya non-Christian bingli khayuiya zimikshona, Independence Day na, seikhorwui. Patta samkaphang zimikshowui eina awunga akhana akhawui azingli maruiruimana. 23 October 1923 wui eina chaklaga zingkum shākha kashungkida kachāng shini mang vātli. Wungnao mirin ngarānkhamiya ishāvā ishāwo ngarāli mamarāhaisa, memory stone kharing misi kaja kayākha ringphāra khala. Shimpam khami hi khu khami maningmana, maningmana, lamlang seikhor tangwui, tang eina khamina. Aja patta samkaphangwui zimiksho mamayola, mamayola ngateida pamkhangasakli sakmeida khuikahai hi ithum saikorawui kaphaning makashung eina kharāna. Patta samkaphang zimiksho hiya, zimiksho hiya, kaje zimikshona. Ishāvā, ishāwo ngarābingwui arong thingrong chi Jishu Khristana. Athumna, athum 12na Jishuwui aphangna. Jishu Khristawui aphangna. Aphangbingwui athei chi aja LBS ithumna. Kaphaning mavākashung langkahai hi mikumowui khangachāna. Pheokhami, chikhami, mashungkakhui hi Varivarāwui eina rāi. Ina nitei hiwui laa akha sāga. Chātoraimei mashungmeida, ishi michang kahornaona, thakta khayui mi leisāda, awungli sosa. Ithumna mamaraiki kaji, non-Christian na rāhai kasāwui eina ningkhān samkaphanga zimiksho lāka. Chieina ithumna hi mamaraimara, thakta khayui samkaphang mili sāhaoda Varivarali sosa kaji hi patta samkaphang chieina awunga akhana awunga akhawui azingli mareila free eina kachichāwui sāran chi sālaga okathui samkaphang hi 23 October 1923 hina. Khanuithot, leikashi khanuithot. Ithum akha eina akha khokkha sāda katom ngaroklaga peace and unity reikasang ngasā ngasaksa, Jishuwui mingli. Amen. Right. Shilāk haira. Awoli ningshilāk haira, aman saklāk kahai tui, haokaphokli kathāda haophok, kala kathāda leili kajiwui maramli mathālāk eina ithumli pheichithei kahai, pāchithei kahai saikora chivang Awoli latluishitda ringkaphā ningkashi midalei. Awoli okpaimeiranu. Kala Awomang machila, ram hili leida khaleiya khararnao, ithumna theiya, khararnaobingna hānga, khararnao leiakha ram hi rummei. Kha ithumwui ram hi, ithumwui khu hi, khararnao kachungkha maleithura. Khararnao kachungkha maleithura. Arui Awona ithumli pāchithei kahai, hāngchithei kahai chi thotchanna. Athum kathā maleisāsi je ithum nganākhui khavai, ngathingkhui khavaila maleisāmara. Ithum khanuithot kala ram hili okthuida khalei katonganala, ichichāwui seihā kasālila okpaimei khavai, ram hili leida khalei khararnaobingli phasā khamathā ningkhamathing eina okpaimei khavai seihā kasāli phaningungmisa kaji hi latluishitda hāngngaiya. Ara yorlawui eina khare sāda Achon Ruthna atam khuimiranu, chiwuithili Achon Heiminaona kakhuimiranu. Iwui awunga, kala hangvanaobing, chili langmeida yaokahoma, kala chief guest, kala rākazip haida khaleiya khuwui khararnaobingla, kala matailāk eina khararlonglila ringphālāka, ningshilāka, hithāda rākazipda khalei saikorali, aja ilila yorlawui shong eina atam maphaningsālāk kaji hili khamiwui vang ringkaphā salām midaleiya, yorlawui mathun eina ringphālāka, hikathā nitrei khamayon hili, ithum yorlabingna kachichāwui ram ngatei ngateida ramsom sāzat haisāla nathumna ithum saikorali phaningungmilaga hithāda invite sākhami hiwui vang rimeikapta ningshiya, Varivaralila ningshiya, ram hiwui mibinglila ningshiya kaji hi ithum hāngchiphunda lei kho. Kala arui hili sākahai thotchan, kala sāngarum kahai katonga chi phaninglaga, nganuilakha hili ithumwui mirin haokaphok phaningunglaga leishilāka. Kathākhala jilaga Sunday school jiakha hili haophoka, lairik ABC jiakha hili tamkaphokna. Thāda akha akha jilala arui hi katonga hi phaningunga, ithumwui ngalang kazār, kachichāwui zatkhangayi sākhangayi sāzatthuida maraiser hai kasā chila arui nganao zao eina phaninglaga ram hili leishilāka kaji hi hāngngaiya. Kala ina hithāda hāngchiphunngaiya, yorlawui shong eina. Aja ishiwui Rokori peace and unity da hāngkahai hi kathāda rāshokra khala jilaga, ram hili leikashi chi, aja centenary khamayon hi eina ngasoda leikashi chi yaotālaga chi kharshoklaga arui peace and unity hi shokngasaksa kaji hi pongaiya. Kala chieina ngasoda ina pongaiya, aja achālakha awo ayibingna sākahai, ramsom phākhui kahaiya awo Haisuina achālakha i nganuilāk eina leidalei lakha, ari ina sheba sāmilaga ishi shim eina marak marakli ari rāngasopiya hili sheba sāda, chili ana hāngkahai ina arui chila i nganao zao eina phaningunga. He Vareshiva pheomingarokki kajina, kala leishingarokki kaji kho, kaji hi hāngchinga. Chieina athumna hili khu haokaphok chili ana hāngkahai chi ina nganao zao eina phaninglaga nathumli hāngkhangaina kaja. Leishingaroknaida meeting sālaga, revival service sālaga, kala mi akhashiwui kasak leilala ngachon khangarok chi leikashi hāngkhavai maleimada. Thāda marching sāshonshon, laga laa sālaga ot khangachon lila, thāda thaklāk eina kupsangrok yang, mapangrokngaimana kaji hi ana ili khararchan chi hāngchithei chinga. Ringphānāya, hi achālakha aworongna ringsangkahaiwui athei chi, ithum aja hithāda yorlabingla, ringphālāk eina kachichāwui ramsomli ngatei ngateida zatrara, kala kha hiwui mibingna panda khalei hila, hithāda ringphāda khalei kho, chieina ara, ina pokhangai pava. Khareli awo ngarāna ringsangkahai thāda, ajawui avāvabinglila pokhangai pava. Naodawui naongarābing, khanuithotbing hi chikathā thishurshap khavai, khamathā athei chi yaosanglāksāsa, Varivarali khangachee, kala kharinga tui pālaga chili pheisin sālaga kharing mirin hi ringchitheilaga, kala naongarābingli katom katheiya, hāngmachin katheiya, avāva, avāva ngasālaga, ram hi Varivarali theilaga, Varivarana munglaga, chingri eina, kashomma khung sāngasaklāksāsa kaji i hi pongailāka, hi yorla shong eina kala iwui mathun eina hi hāngkhangaina. Aja centenary khamayon hi eina ngasoda, kha hi reisangmeiranu, chingri hairanu, khokkha sāranu, kala, kathem thangkhameira, kashāng khareira, khamathā mira, kala Varivarali ngacheeda kharinga mira, chungmeikharda shongasaklāksa kaji hi kapo eina ngasoda, kala hi kahāng eina ngasoda, hi ringchang sanghaoga. Amen. Iram tau tu sāka, iram tau, iram leishilāka. Rimeikapta kasā khayā Varivarana ringkaphā ningkashi kachungkha mili. Langmeida ishu sā avangarā ama Rekonnana ningkashi phongshoktra. Amana hithāda phākashokta, ima hithāda khakarip samphangna. Rimeikapta khayāshi khangya, khuihiwa unga, khara hangung nobing, langmeida church wu yaokoma, khara deacon bing, langmeida hira karipta khaleiya, katonga simeida hāngthuka, katonga ina athao hāngshi kaji hi, i khangatei khangatei apongong hāngshi kaji animei. Kha ina iwui ramvang ngarā phaodara asāmei. Kha ishu sāna, shā sārika atao hāngshokki da khalei chi. Ina hāngngailāk thuwa, ina program mi samphang khareo da ina ishu sāna phaningwanna. Ilona pheomiro. Chepra chepngailāka, iwui ram pharāsangkha ram. Leishilāka. Ishu sāna kathā hāngdao khara kathā shāsādao jima. Pishan sāsāya. Kha i pamsāya. I pamsā jira ishu sāna shokrika. Kyang jira shāthaosāya. Kathā thaosādao jira ya kasā khayā. Ram hira nana imana phākhao kho. Asta atam hitharan imana chotlākta khanaolākta. Mibingna imana meishum tandokra anginmei. Rawamra, rashong thākha sāratmara. Imana ngarummei, imana ngateida hangsak khongnang sāka, shongzanrara imana angin lumkho. Mandri mashudārika imana tāthaowa da ana hi. Yang da cheprika shāthaosāya, rangmeida, asta, ram hira, imana khanaonāk chotlākta phākashok ram hi, khipāna ramchong sāngasakki thaoshidao, hiumora hi, hiukrosi khipāna phunglutao, ya kasā khayā, nana imana, bichar kasā china mang kho, imana bichar sāranmei da, ana hānga. Chiwui atam chitharan chi, lamlāngra, shimtāngra, kharānga, ngayā thāthaowa. Kha ram hi, mahānthing ram angasā ngasākaro, kasā khayā imana. Nana phāshok, nana phākakhaowa ram kho imana, khanaona chotlākta. Imana machori mashodārika. Imana meishum tandokra anginmika. Phākashoka church ram hi, lamjua ngasā ngasaklākkaro, ima hiu cross aphunglan mukho da ishu sāna, shu shu cheprika thao hānga chi, amare rangmei, changta, leikasha khuiyu kathānaobing, khara church wu kathānaobing, avāva sāda khaleiya, Rekonnana ina hithāda hāngchiphunye. Ishu sā, ishu sā, avangarāna phākashoka, church khui hi, athao yolla khanam tharakta hāngira. Ima, miram church na, miram khuna, taokatā, shimkhun church, khui angasāmika, kha, kasā khayāna chāntitrika, ishu sāsong, avasong, pheichon chi yunda, church na, lamnaobingna, shimkhunna, miphu kachivana, Miramna khaka haowa church, taokaka church ngasālākranu, khada ngasālāksa kaji hānglaga ina tangthoka hina katonga sāhaithoka ningshilākthara. Ningshilāk haira, ram hiwui yorla kala phukrela kasāda. Ram hili okthui kasā, kala ram hili sākahai saikora phaningungda ningmayungda, kala ramli leida khaleiya khararnaobing, kala avāva, acharva apāngarā, ameingarā katongali khokkha yangkasāda, chingri eina, kala reikasanga ram akha ngasākhavai vang, lungtumlāk eina ungkasatsangmi kahai, matuimi kahai saikora chi katuma apamli tāzangda kharkashoka athā kathā tui ngasāranu kaji hi latluishitda hāngngaiya. Langmeida, yorlawui mathun eina hāngmi kahai, yorla saikoralila, ramnao katongawui mathun eina ringkaphā ningshi jimida lei, nathumwui khungkhavā, kala nathumwui mirin, kala nathumwui shimkhur, Varivarana sokhami shimkhur ngasāranu kaji hi hāngchiphunluishitngaiya. Atamna machāmada ithumwui hi program hi khi sāhaokada kateokha athang, khikha sāsa jilaga kateokha mi kaikha khungkhavā leihaoda khikha masāthu kajina. Avāva eina yorlabingwui chakmai kachithei aming pāshoklaga atam chi makhuishokrarthumana. Khiwuivang khala jiakha kaikha ungzang mamān, kaikha khare khanao sāhaoda haokaphokli masārarthu kajina. Kha thālala, aruila kaikhava kateokha ayar shokkahai theiya. Ramnaobingnala kha theingai leihaoda, ungzangda khalei yorlabing akhashida, nana kharei pam chieina akhashida nganingkāmi khavai chi yorlabingli akhashida request sāda lei. Yorlabingna kharei pam eina akhashida nganingkāmilu. Ramnao katongana samkaphangwui ringkaphā pāng kaphesa. Ningshilāk haira. Ara program hi kasāngkha maleithura, phazā khavai timing pung 10 tākha chaoda nangra, chapchāra timing makailākla ithum phazā khavai sāra. Atam hi chapchāda zatda lei, pung 10 teorang tharphaya, iwui pungda mashoisākha. Program kachungkha maleithura, kupsanglāk haosa. Ashama second session pāliva mataimeithui kaji yorlawui program na, kala chilila ithum katonga ngarumlui pamra. Ara ithumwui presentation wui atam hi khuikhavai sāsa, chieina ishiwui awunga kala hangvabingna chiwui vang khangarān sāmiranu. Khare sāda pioneers bingli mira, chieina pioneers wui shimkhurna kha khangarān sāmilu, ina aming avuvu vaotāmiga. Pioneers bing khareli L Haishui. L Haishuiwui shimkhurbingna kha kākhuimiranu. Chiwui thili L Shangreihao. L Shangreihaowui shimkhur leida leikha, kha rākhuimilu. Chiwui thili L Ahum. L Ahumwui shimkhur, chiwui thili V Seishing. L Ahum. Chiwui thili V Seishing, V Seishingwui shimkhur. Chiwui thili R Mahangmi. Hiwui thili P Hangyui. R Mahangmi. Chiwui thili P Hangyui. R Mahangmi. R Mahangmiwui shimkhur leida leikha kha rākhuimilu. Chiwui thili P Hangyui, chiwui thili L Pashi, L Pashiwui shimkhur, chiwui thili V Ringshi, hina L Pashiwui shimkhurna. Hiwui thili V Ringshi. V Ringshiwui thili R Yangshiwui shimkhur. R Yangshi. R Yangshiwui thili Ngakapthi. R Yangshi, chiwui thili Ngakapthiwui shimkhur. Okay, thākha china chiwui pioneers wui chi china khangachang sāhaira. Mathangli Seikhor Village Authority, Seikhorwui headman phungrākahaibing, bingwui khare sāda L Shangrehao, 1923 to 1945. L Shangrehao, awui shimkhurna leida lei kha kharā khuimilu. L Shangrehaona Seikhorwui headman kasā hi 1923 to 1945. Hina L Shangrehaona headman kharena, awunga khare. Chiwui thili V Seishing, headman kakhane kasā V Seishing. Hina 1946. V Seishingna 1946 li Seikhor khuwui headman awunga kasāna. Kakathumali P Phura, hina 1947 to 1953 li sāya. P Phura. Hina kakathuma P Phura, chieina khamateli P Shangkatit, 1954 to 1956. P Shangkatit, 1954 to 1956. P Shangkatitwui shimkhurna kathā lei kha kharā khuimilu. Hina awunga khamatiya P Shangkatit, 1954 to 1956. Okay, thākha kaphangāli R Shimsui, 1964 to 1966. R Shimsui. Katharukali V S Mashoshok, 1967 to 1969. Katharukali V S Mashoshok, 1967 to 1969. V S Mashoshokwui shimkhurna kathā lei kha kharā khuimilu. Hina katharukana. Shini. Sem. Nextly, R Tuizar, 1973 to 1977. R Tuizar, 1973 to 1977. L K Sira, 1976 to 1978. L K Sira, 1976 to 1978. V S Mingting, 1979 to 1981. V S Mingting, 1979 to 1981. P Kuingai. Oh. V S Mingting hi 1979 to 1981, laga 2013 to 2015. Chi nextly P Kuingai, 1982 to 1984. P Kuingai, 1982 to 1984. P khuingaiwui shimkhurna leida leikha, khuila. Okay, chiwui thili R Ramson, 1985 to 1987. R Ramson, 1985 to 1987. Chiwui thili Aaron Layson, 1988 to 1990. R Ramson wui thili Aaron Layson, 1988 to 1990. Aaron Layson wui thili VS Menoa, 1991 to 1993. VS Menoa, 1991 to 1993. Chiwui thili L Rayao, 1994 to 1997. L Rayao, Rayao, 1994 to 1997. L Rayao wui thili L Ngahormi, 1998 to 2000. L Ngahormi, 1998 to 2000. L Ngahormi wui thili ZV Tharayo, 2001 to 2003. L Ngahormi, 1998 to 2000. L Ngahormi wui shimkhur hili leida leikha kha rākhuimilu. L Ngahormi wui thili ZV Tharayo, 2001 to 2003. Chiwui thili R Planson, 2004 to 2006. R Planson, 2004 to 2006. Oh, sorry, P Planson. Chiwui thili Sorengam Rephung, 2007 to 2009. Sorengam Rephung, 2007 to 2009. Sorengam Rephung wui thili Sanderson Rungsung, 2010 to 2012. Sorengam Rephung, 2007 to 2009. Awui thili Sanderson Rungsung, 2010 to 2012. Awui thili PA Ipchan, 2016 to 2018. PA Ipchan, 2016 to 2018. Nextly, Wilson Rephung, 2019 to 2021. Wilson Rephung, 2019 to 2021. Hiwui thili ishiwui aruirui awung sāda khalei Daniel Layson, 2022 to present. Daniel Layson, 2022 to present. Oh, hi ishi awungali panglan hingran mikhavai ishi. Ot. Acha. Okay, chi ashama haophok ngarum sāluinaosa, kha aruiva history committee tāshunghaosa, arui headman wui chi china kupsang sāhaira. Nextly, arui history committee hi khare sāda Rocky Layson. Rocky Layson, chiwui thili Masoyang Rephung. Hina history committee bingna, ishiwui khuwui history. Khare sāda Rocky Layson, Masoyang Rephung, Masoyang Rephung, PS Vungam, PS Vungam, P T.S. Vungamna hili maleida leiakha awui shimkhur hili kazang leiakha kha khuimilu. Chiwui thili Ngamreiwung Zimik. Ngamreiwung Zimik. Shangjam Leisen. Shangjam Leisen. Luckyson Lungleng. Luckyson Lungleng. Nextly, Mathotmi Vushai. Mathotmi Vushai. Nextly, Richen Rephung. Richen Rephung. Hina ishi History Committee wui pānglan hi khanaowa sāhaira. Ara nextly ishina presentation mishok khangai hi Seikhor Christian High School wui headmaster sāda khalei Ungachan Luithui. Sir na hili kāda leiakha kha khuimilu, Ungachan Luithui, headmaster, Seikhor Christian High School. Okay, thākha haimi sāke mathangli, Ngalathing Shimrah hina Seikhor Christian High School wui ojā da. Sorry, sorry. Ngalathing Shimrah hina ishi Seikhor Mission English School wui principal Ngalathing Shimrah. Mathangli Mahoshang, hila Mission School ojāne. Mahoshangna kāda leiakha kha khuimilu. Ningshilāk haira. Yaruina pam kasān masāmilu, ishiwui khanaowa sāda aruihon, aruiwui present, aruirui sāda khalei village authority binglila pānglan hi mingaida lei. Khare sāda ishi awunga headman li Ojā Pastor li request sāngaida lei. Nana khangarānmilāk haolu, Daniel Leisen, headman. Ojā nana katongkhali nana milāk haolu, sākha ina aming hāngda mihaoke. Nextly, Tharayo Zimik, Mantri. Hina Mantri ne, Tharayo Zimik. Hiwui thili Shomi Pharung, hina secretary, Shomi Pharung, secretary. Chieina hi, nextly, Oswin VS. Oswin VS. Centerson Rungsung. Centerson Rungsung. LA Phami. LA Phami. M Vaomi. M Vaomi. Mathangli Mataimi Rephung, hina treasurer ne, Mataimi Rephung, treasurer. PA Planson. PA Planson. Stilwell Leisen. Stilwell Leisen. R Peter. VS Mingting. R Peter wui thili VS Mingting. L Sarimaya. L Sarimaya. LK Mungreikhan. LK Mungreikhan. Kala PA Surrender. PA Surrender. Yarui hina ishiwui presentation hi khangachang sāhaira. Hi kupngashida ina vote of thanks ningkashi tui hi Tharayo Zimik Mantri Seikhorli misangda lei. Rimeikapta ithumwui kasā Akhava Varivarali ningkashi mida lei. Ithumwui nitla hi 100 years kakashungwui ithumwui centenary mayonkhavai da ithum tuntun shanshan ot sālaga hiwui vang ngarangcharmida khaleiya matailāk eina History Committee bing, nathumli ningkashi mida lei. Nathumwui ot mangā kachungkha leisāra, ot sāhailaga khawui vang hithāda ngarangcharmilaga nathumna centenary hi nitla hi ungshung khangasakna. Nathumli Varivarana somiranu, nathumwui mirin leihang sāranu chi nathumli hāngngaina. Kakhaneli ithumwui chief guest Ojā Somlingli kachungkha ningkashi mida lei. Ithumwui nitla hi mayonkhavai, philan khangkāmikhavai kachiham chitharan ringkaphā eina mayāmida, hithāda ithumwui celebration hi mapung phākhangasakwui vang Ojā Somlingli ningkashi mida lei. Kakhaneli ithumwui awunga, kha hiwui awunga Ojā Daniellila ningkashi mida lei. Ithumwui kasak kachungkha leisārala, khana kachiham chitharan mathān tutup mayākhami vang ishi awungalila ningkashi mida lei. Kakathumali ngalunglanmikhavai Amei Plansanli kachiham chitharan, ithumwui pioneers wui naomayara Amei Plansanli kachiham chitharan mathān tutup mayākhami vang Amei Plansanlila ningkashi mida lei. Langmeida kha hiwui yorlabing, nathumli kachungkha ningshi, aya i wukhananglāka. Aya ngachin shong chi yanglaga ithumwui yorla hi khaung hi teolāka. Chiwui vang wukhananga, kha matailāk eina ina ningkashi mida khalei pava, ithumwui yorlawui gaharabing, nathumli ningkashi mingai. Nathumwui preiva ngarāli, ithumwui yorlali nathumna hithāda thānunglaga, kala ungkhavai da nathumna mayāmida, ithumwui yorlabingli ram hili ungzang khangasakwui vang, kaikhana ungda lei, kaikhana maungrarthura, hiwui vang preiva ngarāna yorlabingna khawui ringkaphā shālamlaga unghāngmilu. Nathumli athumna mayākhamiwui vang hithāda lam hili nathum khaung samkaphangna. Nathumwui mirin kara khamai ngasāranu, naongarā, gahara ngarā, machitli eina okthuida, ithumwui kha hili nathumwui chānpao kaphā chi shāchinglanu, Varivarana somilanu. Langmeida phanit chiwui vang ngarangcharmida khaleiya Shanao Longwui committee bing, langmeida lam hili leida khaleiya avāvabing, nathumbingna ajawui hili tuntun shanshan ngarangcharmida, ithumwui kashak kazā hi nathumna ngarānkhamina, hiwui vang nathumli ningkashi mida lei. Kala langmeida ithumwui CYS youth bingli ningkashi mida lei. Ithumwui stage kala khangateitei apong kachungkhali ngachonmida ithumwui ajawui nitla hili mapung phākhangasakwui vang ningkashi mida lei. Chieina ngasoda choir bingna hithāda ithumwui nitla hili masot laa sāmida, lumkhangasak, mapung phākhangasak, hiwui vang ningkashi mida lei. Chithat kahai akha zanghaira. Arui ithumwui short speech li matuimi kahaiya ithumwui yorla, kala khawui khararnao Aohao, nathum saikoraliya ningkashi mida lei. Kala phanit chiwui vang kha hili presentation mida khalei matailāk eina Seikhor Baptist Church na ithumli matailāk eina ngachonmiya, langmeida societies bingwui eina kha hili ngachonmida khalei saikora hi nathumwui vang kashimān mangasāda Varivarana ngarumsangmilanu. Kala ngatei ngateida ithumli ngachonmida khalei hi, kha hili ngachonmida khalei nathum saikorali Varivarana ngarumsangmilāklanu kaji hāngngaiya. Ina arui hili maphaningungrarmada chithat kahai zangsārala, nathumna mind masāmilu. Hiwui Kaphaningli kha shonkahaina, mavākashung, mavākapai leisārara, saikora chi zanghaira da khuimilaga, ringphālāk eina ithum kupsang khavai sāsa kaji hānglaga tanghaowa, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, ithumwui ashibai mantrili. Hikathā Jubilee or Centenary liva, session wui ningkashi tui samkaphangwui leishonna. Arui ningkashi tui matuikahaina phap matāmada phazā khuilaga ngathānhaora da maphaningmilu. Ashama, Jubilee wui mataimeithui chi Yorlawui program da zangdalei. Shamlāk eina zangdalei, chili moderator kashitwui, Daniel Leison, Headman Saikho Village, Yorlabingli presentation khami kala seihā sākhangarum da zangdalei. Kha chi akhri mazang, machitheipaimada atangmai eina kachitheina, program kachungkha leifura, chili samkaphangwui lam tuifura, kapangwui lam tuiruifura. Chieina hina tangkai maningmana, kha arui kharewui session pa hiwui vang, ishiwui mantrina chiwui ningshi khamina. Chili, ishiwui mantriwui chili, thika, mazan ngasang sāda, aja Saikhorwui, khawui shākha kakashunga, Centenary hili, ithumwui media partner. Amingla matheithura khi company, khi ISTV khala chila matheithura kha, ithumwui shitkasangva, hiwui through eina, ramnao mung zangkharar katongana, hiwui channel li, YouTube li, hithāda celebrate sāhaira, hithāda mayonhaira kaji hi, nathumwui khangachon eina theilākra, chiwui vang eina ruishitda media partner binglila, hiwui vang rangchārmida khalei nathumlila, ringkaphā ningshi chi miruishitdalei. Ara, ithumwui kharewui ngathor hiwui session hi kupsang khavai, khangachang rāli KKL number 68 sāngarumsa, kala khangachang seihā hi chairperson Seikhor Shanao Long na sāmira, kala chi akup ngashida pāngshonda phākazāwui seihā hi ithumwui khayāshi kapaiya Wilson Liphung, former headman Seikhorna sāmilaga phāzā khavai sāhaosa. Yarui katongana khayākashi eina nganingkāda 67, 67 sārumsa. seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Avā Varivara, phākhamataiya zingkum, shākha kakashungwui nitrei khamayon samphang haowa da, namingli kachungkha ningkashi masotmida leiya. Nana sāmi vāmi kahai ningkashi shānkhuida, ithumna aja hikathā ringkaphā nitrei samkaphang nawui sokhamina. He Jishu, ram hiwui awunga kala hangva wungnaobingna chotrak eina ningchuk zanglaga, yang zanglaga, machukrā kahai saikora hi nana samphang ngasak haoda ithum saikora nali ningkashi masotmida lei kho. O Proho, ithumwui mirin, na kazanga mirinli ringda okthuishap khavai ithumli khangachon milu. He Avā, mirin hili na mazangakha khikha masāvaimana. Nana phāshokmi kahai ngalei, shunsang kahai thri, mayonda khalei ithum saikorali nawui leikashi lukhamashan chipemida, ithum akha eina akha shitsang khangarok, akha eina akha khayāshi khangarokwui lungli okthuida, ram hi semkakahai kaji hi ithumwui seihā kasāna. He Jishu, program hili sharuk khuimi kahai narao saikorali nawui ngarai kachā sokhami tāshungmilu. Proho, ithum nawui mangāli sākahai saikora hi ngalei katum pamli yaokasang athā ngasāda kharshokda athei kachungkha khamatheiya ram program ngasā ngasakmilu. Proho mingli ningshina kachangkhat rāka. He Jishu, ithumwui mirin nali ringlumlāka. Ngalei hi nawui ming eina phāshok kahai ngaleina. Chithāda sāda ithumwui wuklung ningpamli leikashiwui khara hi machatmihailākla leimichinglāklu. Proho, ram hiwui eina phei kashokda zatthui kahaiya yorlabing, shimkhurbing, gahara ngarā naongarā saikora, kala ayarwui eina ungzangda khalei saikora, avāramwui kashima ura umang khuida khaleibing, avāramwui tharāzat ungzā kakhuibing, athumwui mirin peida nawui sokhami tāshungmilu. Athumwui kazat pam kachivali horngasakmilu. Athumwui mirin ringphā ringyāmeiranu. Hili pamda khalei ithum saikorawui mirinlila centenary samkaphang hi eina ngasoda, ithumwui mirin ngachei kakhui kashungkhamei mirin chili ringshap khavai ithumli kasomilu. Atam saikora hi nana mida ringphālāk eina kupsang khangasakwui vang ningshishi haira Jishu, ithumwui masot khami saikora nana kakhuimilu da, marambing saikora hiwui vang, Avāvawui yāshong pamda mikumo ithumwui moreiwui vang eina phayat michingda khaleiya Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Chaoranglaga, hithāda kashāda kasāhaowa. Ara ithumwui next session va hi pung 1 to pung 3 da sanghaida lei. Hi ithum katongana theiya, ithumwui yorlabing hi atam apam machākapai vang eina kachungkachāna va maungmada lei. Kha thāsālala, yorlawui shimkhur va leiserda leihaoda, ramli leida khalei shimkhur khararnaosan katongana rāngarummilu. Ashama hi matailāk eina yorlabingwui vang program singkāmiki kaji atamna. Ithum akha khanimang ungsālala, machungsālala, mapung phālāk eina yorlawui program hi singkākapai sāsa. Chieina ramli leida khaleiya ramnao katonganala rāngarummilu kaji hi shilāk eina kachishat kasāna, ningshilāk haira. Ara ithumna ngathorwui phazat kala Jubilee hiwui phazat khuikhavai vang, ithumwui khayāshi kapaiya former headman Ojā Wilson Riphungna phakazāwui seihā chi rākhuimiranu. Kashi seihā sāsa. Maphaning kasā zingkum atamli Kasā Varivara, Seikhor ngalei kaho apam hi nana phāshokmida, haokaphok eina thuida aja rāshungda, kha hiwui thotchanli, shongzali yangkhai kahai, horkahai masālākla somida nganaokhami chiwui vangla ningshida masotmida lei. Aja ithumwui ningkashila masot khamila, nana sāmikahai saikora chi phaning kakhui mang maningla, ithumwui leikashi kānthuikahai ishāwo ishāyi ngarā, athumwui mirin phaning ungkhangasak, atamla samphang ngasakwui vang, nali ningshira mararmana, athumwui pheichon yunshap khavai, aja kala mahailāk eina, hikathā nitreili ringsāda khalei, narao ithumbingnala Varivara, athumwui acham aram, kasā khavā shikhuida, nana phāshok kahaiya nuiram hi, ithum nawui ningkachāng mirin chili ringda nawui ming tekmatei khavai rāngasā ngasaklāka kaji hi latluida seihā sāna. Ningshiya, ara ithumwui program mathang mathang kupsang mamanda, ara ithumwui ngathor phāsātkhui khavai ngarānhaira kasā Ava Varivara. Nitreiwui ringkaphā kakashung ithum khuirumkida lei. Nawui sokhami khongkai rāngasā ngasakmilu. Ithumwui leikashi khamashit khamanora, hikathā otsak khangarum hi eina mataikhamei apongli reikasanga, nana ningkachāng mirin chili ringshap khavaiwui phāzat rāngasā ngasakmilu. Mataikhameiya manglāwui kashak kazā khuikhangarum ngasā ngasakmida, khuikida khalei ithum saikorali ngarai kaja sokhami chi ithumli tāshungmida nawui ming tekmatei ngasaka. Ara nana tharmathengmida ithum saikorali nawui ningyāng khaung kala kathok chili samkaphanga kashak kazā hi nawui pāngli horsangka. Ithum khuirumkada, ithumwui vang atam kachida phayat michingda khalei mang maningla, phāwui michingda khalei nawui nao khaluma Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Phākazāwui arrangement hi hithāda sāsa. Thāda ngaraichāsera, Hanyur zat yu ngaraichāya, Seikhorwui zatna, Seikhorwui samna, Seikhorwui hokna, ngaraichāsera kha. Thāda ithumwuili teomeikha convenient makasā leisāni ka, kathāni kharam theimana kha hithāda shebabingna khangarān sāda lei. Hiwui ayar chang hili table ngarānda khalei hi, ithumwui invitees bing, yolabing kala ahangvungnaobing, deacon kala society sui kathānbingna hiwui mangā changwui khikhali table chili khuilaga phonda ithumwui Centenary Hall hili changpazāhaosa. Chieina ramnaobing, naoshinaobing, khangateibingna ithumwui football ground vākpa chi table ngarānmihaida lei. Hi shebabingwui convenient wui vang, chākapaiwui vang eina chithāda ngarānmida khaleina. Chieina hall wui ayar changli table ngarānda khalei hi yolabing kala ram hiwui hangvungnao, pastor, deacon bing, society sui kathānabing kala invitees bing, khararnaobingna table chili khuimilaga ithumwui Centenary Hall hili changpazāhaosa kaji hi phaningung khangasakna.